Ekinihiro kya Radio West ahabw'omwaka ogu tukujaguza emyaka 27 n'eky'ebiro 25 by'Okwamushanju kandi nitwija kuba turi kakyeka nka buriijo abeshongozi, okurya, okunywa and lots of entertainment n'ebirabo by'okuhangura. Kwonka nyenda kwebaza kubaasa kuhikiriza ehururu egi, nyenda kwebaza management na director ba Mbarara Coffee Park, Omwami Andrew Katumba na management ya Mbarara Coffee Park aha ruguuto nyeigyendwa oru orwa Ntare ahabwa contribution yaabo towards okujaguza emyaka 27 y'ekinihiiro ya Radio West. Ente ei baatuheereza mpango munonga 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 eri omu bahaasi omu. Niinyenda kubeebaza kandi n'okubasiima ahabw'okuba abahagizi ba Radio West kugihurikiriza kandi bakatuha oburango kandi hati baatureetera omuganda ogu kugira ngu tubaase kujaguza kurungi emyaka 27 y'obuheereza. Niinyenda kubeebaza munonga yebare dayirekita na manegimenti yaawe n'ab'okukora nabo boona mwebare munonga kandi rukundo egumeho.